Bienvenue dans ce guide technique sur le HP 16C. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre HP 16C fait un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un problème avec le moteur. Ce bruit peut être causé par l'usure ou une obstruction, et si vous ne le réparez pas à temps, cela pourrait entraîner des dommages plus graves à votre appareil. Il est donc important d'agir rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, et d'un nouveau moteur compatible avec votre HP 16C. Commencez par éteindre votre appareil et débrancher tous les câbles. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis du boîtier. Prenez soin d'ouvrir le boîtier lentement pour éviter d'endommager les clips. Une fois ouvert, localisez le moteur en écoutant attentivement d'où provient le bruit. Une fois que vous avez identifié le moteur défectueux, déconnectez les câbles qui y sont attachés avec précaution. Utilisez la pince pour retirer les vis qui maintiennent le moteur en place. Soulevez délicatement le moteur défectueux et remplacez-le par le nouveau. Assurez-vous que le nouveau moteur est bien en place et reconnectez les câbles. Lorsque vous remettez le boîtier, vérifiez que tous les clips sont bien en place et revissez toutes les vis. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à nettoyer régulièrement votre appareil et à faire des vérifications de routine. Le fait de garder votre HP 16C en bon état de fonctionnement prolongera sa durée de vie. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.